سلام تخطاتلت نايز channel كما يتخونوا تبوك تكونوا ناي ووترو تمنيتنا يو لومون أقدس زينان تنتنان حزنا لكم قريبنا لنا كسام مودا تامسانا كتصنحوا لايك بمقبار كجمرو دمان عدمكم اوكي بزي نكفرق نفتك قدامي كفال تحسونا كناتو so many things happening. Now in Ukraine's southern port city of Odessa, almost every district is on fire right now after a brutal Russian drone attack. Russia also hitting Zaporizhia tonight, fires engulfing residential buildings, shopping centers, and stores. Russia and Ukraine, the war continues, despite the agreement to a limited ceasefire and a phone call with President Trump that Putin had agreed to. Ukraine hitting back, striking a Russian military airfield in the past 24 hours. That incredible explosion caught on camera. Many of Russia's long-range strategic bombers were housed. So, أمونغو بوتين دونالد ترامب زترا خبوب تليفون نخلط ساعات زرارينا تبوق زخونا بروغرسارينا بمبال دونالد ترامب تبوق زخونا زربات زاربلو ناتو سبيشال انفوي سبيشال نيغوشيتر ستيف بيتكوف زبحالون زيدوغومو انتغوني عبايتا بزعلو تيري لن يبلو of course تي سيس فاير ويمقراس تخسي limited ينيرو دروت سيس فاير يو تغاندي أب تقصر ركبام كزارعربوا لمخانوم تنجيرو هذا كابت زبل ودما أب إنرجين ولا كلتي وجنانا ناتهم interpretation ويون هذاك ناتو ترجمة نايت استباها هلويو أو تيزلو سلزي exact الانتاي تمردات حبرا مردات ناتهم تايون نتصور يكون جلو نسون قرن قريفكا تكوينات بزل على ملكعو يقصل كم جلو يوكرين بدرونات كيرا وشتراشا بزح علامات هريمة خمزة بفلاي عبيت نفرت كينات ناي راشا زغمت علو نبات نبتي ريبورت هريمهم يجف حاو كمستراين كم زنريو زلنا دما حجي تي راشا دما قبر ملسناتو دي ولا كم تاكلناتهم سفع زقونه وتهدراو متقعت تكايد كم زلان كل زنريو زلنا بتكوينات كودايو كتب لك اللعبزي بتحارب ملك علماء تزرسنا كفالنا يتكيناتي كايدالو تزرسنا زبرت ام كيناتي كايدالو سلم انتهيت علامه اوروبا انتهي قبرلو يوكرين انتهي قبرلا راشا انتهي قبرلا امريكا انتهي قبرلا بقولهم رينا There, the blast also wrecking a nearby hospital in Russia comes as Putin tonight is giving Ukrainians in occupied territories an ultimatum: take a Russian passport or get out, saying they have until September 10th, making it clear where he sees these peace talks going: annexation. Next round of peace talks is on Monday. And out front now, Vladimir Milov. He is a former deputy minister of energy in Russia, served under Vladimir Putin before resigning. And Vladimir, I really appreciate your time. I mean, you know Putin. There are so few who truly do, who have worked with him in any sort of a setting. You worked for him. You saw him up close. So at this moment, when you see Putin in his public appearances, you see his body language, his facial expressions, you hear the readouts from Trump on what he says Putin is saying. What do you actually see? So this سبزي أب تحت دونالد ترامب تسرح زنبرة أب تحتي فلاديمير بوتين تسرح زنبرة إلا سبينو بوتين بغرباز فلطيو لذي تي ليبرال ميديا كل زي كم زعينة حبريتات كم زي فتن CNN مالتهم ناي تسقام ميديا يم الجنتايو تزبال زلو فلاديمير بوتين دونالد ترامب يسعوته للو يمزبلو زلو فلاديمير بوتين بلحيو ناي سلايا كيلايو مانيبيوليشنز فلتيو دونالد ترامب يلا غيرو يدصعوته زلو كزاربو خلو تسمعنا يبلو انت خونه دونالد ترامب بوتين كردو سلازيكل دليتو دما يقبرالو سلازي اسكي نسخا بزت كم تتفلطن بوتين بقربات فلطو سب انتاي يزقبر زلو انتاي كابت تريو اكالاتون زراربون كابتي دحر تسمع زوصو حبريتانسي انتاي تردع نسخات بلو الله اسكن اسمع. Hello, great to be with you again. And I think it's very clear that Putin is more self-confident and more brazen than ever. He's been really emboldened by this past couple of months of Donald Trump's presidency because there's been a new factor which did not exist before, a very serious pressure on Ukraine so that Ukraine accepts some of his demands. This is a totally new factor. Putin obviously is very happy to hear all this happening. بوتين أبزن زحلفة دونالد ترامب كابسلتان دمت زلو جزين ترينا بوتين أمنا كابتن زوريو زلوه أمنا كونفيدنت خوينهم زلون كابتن كلام للعلي كونفيدنت خوينهم زلون أبتسبق كنتات كم زلون زخاء نسو زي تصبيو نتبتاتون رقيب سلو زلويو مالت دونالد ترامب نيغوشيشن غيرو نتكوينات أمودا يحجز خوني زبل جمد نيرو جد دونالد ترامب أبغنو خوينو نيوكرين كجدن أسوار كخلن سليا حبريتها كخلن يزبل جمجام هاي نبرون سلزي
ቭላድሚር ፑቲን ኣብ ዝበለፀ ኮንዲሽን ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ኢሉ ኢምቦልደንድ ማለት ከዓ ኣሻዲንዎ ዶናልድ ትራምፕ ኣመና ከም ዘሻደኖ ካብቲ ዝነበሮ ንላዕሊ ድሌቱ ንክገብር ወይ እውን ኣብ ዘልዩ ዕላማታት ንክቅፅል ኣሻዲንዎ ከም ዘሎ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ማለት ኣጋኒንዎ ክትብሉ ትኽእሉ ኢኹም ግን ሰም ኤክስተንት ገለ ክፋል ሓቅነት ኣለዎ ዶናልድ ትራምፕ ካብ ዝመፅእ ኣብ ልዕሊ ቭላድሚር ፑቲን ዝኾነ ይኹን ስጉምቲ ወሰደን ኣብ ልዕሊ ዩክሬን ግን ብዙሕ ስጉምትታት ወሲዱ ኣሎ ድሮ ስለዚ እዚ ነቲ ዓውደ ኩናት ኣብ ባይታ ፖለቲካዊ ዲፕሎማስያዊ ፀብለልትነት ድማ ንራሻ ንፑቲን ዝለዓለ ብምሃብ ንኤውሮፓውያን ድማ ኣብ መንቀራቅሮ ከም ዝኣትውን ኣብ ቁሪምሪም ከም ዝወጥቁን ገይርዎም ዘሎ ማለት እዩ እዚ ጅስ ብዙሕ ምዝራቡን ኣይድልዮ And if you just listen to what Russian officials are saying, including Putin himself, they are elevating their demands. They are putting forward new demands which did not exist before, starting from transfer of control of territories of Ukraine, which they failed to occupy militarily, to control over nuclear power facilities or the port of Odessa, to essentially NATO troops moving beyond the 1990 perimeter. So by this brazen rhetoric, you see that Trump's arrival at the White House brought Putin to a new level of self-confidence. ስለዚ ብሓፈሻ ካብቲ ሓደ ረኪቦሞ ዘለዉ ፑቲንን ናቱ ሓለፍትን ተሰሚዕዎም ዘሎ ኣብቲ ነጥቦም ከቕርቡ ከለዉ ቅድሚ ሕጂ ዘይብልዎ ዝነበሩ ዋላ እውን ዘይሓስብዎ ዝነበሩ ቅድመ ኩነታት እውን ከቕርቡ ጀሚሮም ከም ዘለዉ ንሰማዕ ኣለና ነቲ ሒዞሞ ዘለዉ ጥራይ ዘይኮነስ ነቲ ዘይሓዝዎ ክፋል ናይቲ መሬት ገለ ካብቲ ቀደም ፕላን ዝገብርዎ ንዕውን ይሓቱ ከም ዘለውን ኔቶ ጠቕላላ ካብቲ ከባቢኦም ክርሕቕ ከም ዘለውን ይሓቱ ከም ዘለውን ስለዚ ብሓፈሻ ርእሰ ምትምማን ናይቲ ፑቲንን ናቱ ሰራዊት ናይ መራሕቱን ኣብ ላዕሊ ደረጃ ደይቡ ከም ዘለውን እዚ ከዓ ኣብ ባይታ ዝገብርዎ ዘለዉ ኩናት ተደምሮ ዶናልድ ትራምፕ ዝገብሮ ዘሎ ምርድዳእ ምስኦም ብክልቲኡ መንገዲ ኣብ ዝበለፀ ኩነታት ድሌታቶም ብኩሉ መንገዲ ክሰልጥ ከም ዝኽእል ይረኣዮም ስለ ዘሎ እዩ ዝብል ዘሎ ሓቅነት ኣለዎ እቲ ኩነታት It's pretty stunning the way you describe it. I mean, do you think Putin has any trepidation or any uncertainty or feels any pressure from Trump, or literally he has proceeded at his full steam ahead? Putin is a very, very experienced guy. He's been in power in a very difficult quarter of a century. He saw this permanent rotation of American and Western leaders. Sorry to say, he knows how to cook them. He's seen this movie before many times. Basically, he arrived in power as a skilled KGB officer who was specialized in recruitment, of saying to people what they exactly want to hear to achieve his goals. So እዚኣ ዘረባ እዚኣ ጥራይ እንተሰሚዕኩም ኣብ ዛዕባ ፑቲን ዘለኩም መረዳእታ ንሓባሩ ክተስተኻኽሉ ትኽእሉ ካብዚ ዶናልድ ትራምፕ ዝኸዶ ዘሎ ወይ እውን ዝወስዶ ዘሎ ስጉምቲ ወይ እውን ክወስዶ ዝኽእል ስጉምትታት ዝኾነ ነገር ንቭላድሚር ፑቲን ዘፍርሆ ወይ እውን ዘሰክፎ ወይ እውን ራዕዲ ዝፈጥረሉ ነገራት ይህሉ ዶ ዝኾነ ይኹን ስግኣት ዝፈጥረሉ ወይ እውን ዘይምትእማን ዝፈጥረሉ ነገራት ይህሉ ዶ ኸውን ብናትካ ግምቲላቶስ ሓደ ነገር ኣሎ መብዛሕትኡ ሰብ ዘይርድኦ ዘሎ ወይ ፅቡቅ ዘይወስዶ ዘሎ ኢሉ ቭላድሚር ፑቲን ካብ መጠን ንላዕሊ ዝተመኮረ ፖለቲከኛ ይብሎም ኣመና ተመክሮ ዘለዎ እዩ ምዕራባውያን ፖለቲከኛታት ከመይ ገይሮም ይመፁን ከመይ ገይሮም ይጠፍኡን ፅቡቅ ገይሩ ርኢዎ እዩ ኣብ ስልጣን ነዊሕ ገይሩ ጥራይ ዘይኮነ ቅድሚ ኣብ ስልጣን ምምፃኡ ስለያ ዝነበረ እዩ ኣብ ስለያ ድማ ቀንዲ ስርሑ ሪክሩቲንግ ማለት ድማ ሓደ ሰብ ንዕላማ ክትገብረሉ እንተኮይንካ ልክዕ ከምቲ ንሱ ዝደልዮ እናስማዕካዮ ገለመለ እናገበርካዮ ጀናጅንካ ከመይ ጌርካ ኣብ ናትካ መሳርሒ ትገብሮ ሲ ነይሩ ስለዚ ነቶም ፖለቲከኛታት ናይ ኤውሮፓ ይኹን ናይ ኣሜሪካ ፅቡቅ ገይሩ እዩ ዝፈልጦም ኣብታ ዝመፅዋ ግዜ እንታይ ክገብሩ ከም ዝኽእሉን ከመይ ገይሩ ወሲዱ ከሻሽኑ ጠዋዊዩ ድሌቱ ከሳልጥ ከም ዝኽእል ክገብሮም ከም ዝኽእል ይፈልጥ እዩ እዚ ሓንቲ ክነግረኩም ዝደሊ ሓደ መራሒ ንነዊሕ ክፀንሕ ከሎ ዋላ ንመራሒ ናይ ኤርትራ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ትምልከት እያ እዚኣ ሓደ መራሒ ነዊሕ ክፀንሕ ከሎ they have massive experience ተመክሮ ዝበሃል ኣሎ ብፍላይ ብልሒ ዘለዎ እንተኮይኑ እቲ መራሒ ገሊኦም ዓያሹ ስለ ዝኾኑ መጠን ግዜ ዝፀንሑ መጠኑ እውን ውፅኢት የብሎምን ብልሒ ዘለዎም መራሕቲ እንተኮይኖም ግን እታ ፊልሚ ተደጋጋሚ ክትፍፀም ስለ ዝርኢዋ ብዙሕ ነገር እዮም ዘስተውዕሉ ነቶም ሓደሽቲ መፅኦም ንኣብነት ፕሬዚደንት ኢሳያስ ኣብ 2018 ኣብይ ኣሕመድ ክመፅእ ከሎ ንፕሬዚደንት ኢሳያስ is like another ካብ መዋዕለ ህፃናት ዝመፅእ ዘሎ ሰብ እያ ኣብ ስልጣን ተርዲኹንሎም he already knows the place the games ክፅወት ዝኽእል እንታይ ክገብር ይኽእል ናይ ኢትዮጵያ ኩነታት ፅቡቅ ገይሩ ስለ ዝፈልጦ ኣብ ስልጣን ንክመፅእ እንታይ ታክቲክ ክጥቀም እዩ ብኸመይ መንገዲ እዩ ስልጣኑ ከውሕዝ ክፍትም ህወሓት ዝበሃል ሓያል ሓይሊ ከም ዘሎ ሞ ቦታ ክቦ ከም ዘይክእል ስለ ዝፈርህ እንታይ ክጥቀም ይኽእል ናብ ኤርትራ ክፅጋዕ ከሎ ንምንታይ ይፅጋዕ ዘሎ
ጽቡቕ ጌሩ ዝፈልጦ ነዚ ኩነታት እዚ ሕጂ ከም ዘይትፈልጦ ግን ኣክት ትገብር ከምዚ ኖርማል ዘለኻ ማዕሪኡ ከም ዝኾንካ ጌርካ ኣክት ትገብር ስለምንታይ ክፈልጠካ ትንዕቆ ከም ዘለኻ እንተፈሊጥካ ምሳኻ ይሰርሐኒ እዚ ፑቲን ድማ ንበዓል ዶናልድ ትራምፕ ክመፁ ከለዉ ኣብ ብኸመይ መንገዲ ይመፁ ኣለዉ ንኽንደይ ክፀንሑ እዮም እንታይ ትፀገሞም ኣበይ ዘሎ ትብኮ መን እዩ ዝዝውሮ ዘሎ መን እዩ ዝደፍኦ ዘሎ ፅቡቅ ጌሩ እዩ ዝፈልጥ ነቲ ገይብ ከይመፁ ከሎ ፅቡቅ ጌሩ መፅናዕቲ ገይሩሉ ዘሎ እዩ ስለዚ ከመይ ጌርካ ነዞም መራሕቲ ትጥቀሙ ኣለዉ ከመይ ጌርካ ኣጀንዳኻ ተሳልጥ ከመይ ጌርካ ምስኣቶም ንነፍሲ ወከፍ መራሒ ከከም ናቱ ፐርሶናሊቲ እናኸድካ ክትፃወተሎም ትኽእል ኤክስፒሪየንስ ድዩ ይብላ ኣሎ እዛ ዘረባ ብጣዕሚ ስለ ዝፈተኹ ወያ ኣነ ውሕድ ዛረበኩም ዘለኹ ኣብ ስልጣን ምፅናሕ ብፍላይ ከም በዓል ፑቲን ኣብ ዝኸፍአ መድረኽ ናይ ፖለቲካ ዝመፁ ኣሜሪካ ዝለዓለት ጎቦ ከላ ድሌት ኣብ ትገብረሉ ዝነበረት ሓንቲ ዓነውነው ኢላ ዘላ ሃገር እናተመሳሰልካ ኣመና ከይተረርካ ቀስ ብቐስ ከመይ ጌርካ ሃገርካ ሓያል ከም ትኸውን ትሃንፅ ካብ ዜሮ ተበጊሳ ወይ ዜሮ ዘይኮነሲ ኣብ መሬት ወዲቓ ዝነበረት ሃገር ከመይ ጌርካ ትሃንፅ ዝፈለጠን ተመክሮ ዘለዎን ኣብዚ እዋን እዚ ድማ መራሕቲ ናይ ኣሜሪካ ከፍርህዎን ከሽክዕዎን ኣብ ዘይኩሉ ደረጃ He can play Trump. I'm pretty sure that he's extremely confident and that this is exactly what he's doing right now. It's interesting the way you use the word cook. So one of Trump's principal negotiators is a man named Steve Witkoff, as you know. He just met with Putin. And so he was asked if Russia kept its word not to attack Ukraine's energy infrastructure, even though obviously they did that, but they were playing with rhetoric. And here's what Witkoff said. I tend to believe that President Putin is operating in good faith. He said that he was going to be operating in good faith to the president yesterday, and I take him at his word. So when you hear a U.S. official say of Putin, he's operating in good faith, I take him at his word, what would you say to Mr. Witkoff? Putin has a very, very, very long track record of, keeping or not keeping his various international commitments. I mean, any kind of agreements from climate change to WTO and international trade, to human rights conventions, to arms control, what have you. He always walked away from any of his commitments and never kept his word whenever he felt like it. So he has a long proven track record. I can show if Mr. Witkoff ብሓፈሻ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ኦፍኮርስ ናይ ፑቲን ከም ተቃዋሚ መጠነቱ ዝኾነ እቲ ናይ ኣሜሪካ ፍሉይ ልኡኽ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ፍሉይ ልኡኽሲ ምስ ፑቲን ተዘራሪብና ኣለና ቃሉ ክሕሉ ከም ዝኽእልን ነቲ ኩነታት ከተግብር ከም ዝኽእል ድማ ምትእምማን ኣለኒ ኢሉ ነይሩ ነዚ እንታይ ትብሎ ነዚ መራሒ ናይ ኣሜሪካ ንፑቲን ኣሚነ ዝብል ዘሎ ኢላቶሲ ፑቲን ቃሉ ዝዓፅፍ ምዃኑን ኣብ ብዙሕ ነገር ዝኣተወ ውዑል ዝጠልም ምዃኑን ኣብ ውዑል ዘይፀንዕ ምዃኑን ዘይዋፅኦ ተኮይኑ ካብኡ ገዲፉ ክኸይድ ድልውነት ከም ዘለዎን ነዊሕ ትራክ ሬኮርድ ዘለዎ ይብላ ኣሎ ኣይ ዳውቲት ማለት ኣብዘን ዝረኣናዮ ዓመታት ኣነ ካብ ዝከታተሎ ጥራይሲ ምዕራባዊ ዓለም ይጠላም ተረዲኹም ኣለኹም እቶም ኣሜሪካን ኤውሮፓን እዮም ዝጠልሙ ኩሉ ግዜ ናብ ፑቲን ከፀግዕዎ ስለ ዝፍትኑ እምበር ኩሉ ግዜ ጠላማት ኣሜሪካ ይጠላም ኣሜሪካ ይጠላም ኤቭሪዌር ይጎ ኣሜሪካ ነቲ ዲል ተፍርስ ንስ ኦፍ ኮርስ ነቲ ምዕራባዊ ሚድያ ክሕጉስ ስለ ዝደሊ ዝብሎ ዘሎ እምበር ኣብ ናይ ምዕራባዊ ሃገራትን ፑቲንን ወይ እውን ቻይናን ኣብ ግምት ኢኻ ኩሉ ግዜ ዝጠልሙ ቃሎም ዝዓፅፉ ክልተ ስታንዳርድ ሰለስተ ስታንዳርድ ዘለዎም ኣሜሪካን ኤውሮፓን እዮም ኣሚን ኣብ ጉዳይ ናይ እስራኤል ሪናዮ ኢና ከመይ ዳብል ስታንዳርድ ከም ዝኽተሉ ስለዚ ኢትስ ጀስት ንሪኦ ዘለና ንሰምዖ ዘለናን እዩ ኤውሮፓ ቃሎም ሓልዮም ኣይፈልጡ ኣሜሪካ ድማ ዝገደዱ ኣይኮነን ቃሎም ክዓፅፉ ናይ ካልእ ሃገር ልኡላዊ መሬት ብዘይ ዝኾነ ይኹን ምክንያት ግሪንላንድ ክወስዳ ይብላ ኣሎ ዶናልድ ትራምፕ ካናዳ መበል 51 ክገብራ ይብላ ኣሎ ስለዚ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም እንታይ ክገብሩ ክእሉ ቅድሚ ሕጂ ድማ ንኣፍሪካ ሙሉ ዝገዝኡ ዝነበሩ መን እዮም ራሽያ ኣይኮኑን ኣሜሪካ እዮም ነይሮም ወይ ኤውሮፓ እዮም ነይሮም ስለዚ ኣብዚኣ ንመለስ እጂ ናብቲ ፖለቲካዊ ጉዳይ መጀመርያ ቦታ ተራዊ ጉዳይ ዝግበር ዘሎ ክንርኢና ኣብዚ ዝከረይዎም ኤውሮፓ እንታይ ይገብሩ ኣለዉ ኣብዚ ጉዳይ እዚ This year, the Ukraine war has taken a decisive turn, not on the battlefield, but in the diplomatic corridors of Washington, D.C. Until last year, the US was Ukraine's #1 backer, but this year, they have stepped back. Their military aid has slowed to a trickle. Instead, Washington is engaging with Russia. It is pushing for a peace deal. All of this did not really come as a surprise, but it was a big setback for Ukraine. And it had ramifications far beyond Kiev. Because for decades, the West was a unified bloc, a bloc led by the United States of America. But Trump's America wants out. እንታይ ዝበሃል ዘሎ ብዝኻ ብሓፈሻ እቲ ዩክሬን ዝበሃል ኣሜሪካ ከምዘይ መቸኦቶ ዘላ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ሓገዝ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ደገፍ ድማ ዩክሬን ዕላማታቱ ክሃርም ኣይክእልኒ ወይ እውን
نتزدليو زلو كوينات كم تزدل وصيت كم تعلو يكني ترفق سارة هم تعلو أمريكا دما كاب دونالد ترامب دمت كابو ترايد يكونس ولا وان كابتنيتو زبحال كوتس كم زخل قمت كم زلو يزنقر زلو سلازي بفتصو متشؤنات كتفتر لهم هاي كالت ندلانتي نتنيتو زبحال بعبي دما بقندو دما نتري يوكرين زبحال زلو سلازي نزبوتا زمني كتبقو زلو منيو ني يوكرين كتنازخل إيروبا زبحالي انتاي قبر له باي ذا واي دونالد ترامب كاب نيتو انكوت كم زخل قمتات አለው ማለት የጠንቆቆም ዘሎም በርነስስ ኮት ይደልኹም ዘሎ ዝገልጽ ሐበሬታውን ወጽሉ This has split the West into two parts. On one side is the United States turning inward. On the other side are the rest, the allies left behind by American policy. So these countries are now huddling together. They're building what they call the coalition of the willing, those willing to help Ukraine. We'll be holding the Coalition of the Willing Summit next Thursday in Paris, in the presence of President Zelensky. And we're finalizing our work on short-term support for the Ukrainian army, on defending a sustainable model for the Ukrainian army to prevent Russian invasions. ሕጂ ዶናልድ ትራምፕ ኣሜሪካ ሂዙ ማጋ ብዝብል ጭርሖ ሜክ ኣሜሪካ ግሬት ብዝብል ጭርሖ ናብ ውሽጢ ኣብ ጉዳይ እምበር ናብ ጉዳይ ናይ ኤውሮፓ ግዜ ከጥፍእ ገንዘብ ከጥፍእ ሸውሃት ከም ዘይብሉን ተበግሶ ከም ዘይወስድን ይርይዎ ስለ ዘለው ኣብ ኤውሮፓ ዝተፈላለየ መመቃቃላት ተፈጢሩ ኣሎ ሓደ ገለገለ ሃገራት ምስ ዶናልድ ትራምፕ ኮይነን እንታይ ክብላ ጀሚረን ኣለዋ እቲ ኩነታት ኣሜሪካ ትኽተሎ ዘላ ንከተል ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ ከም በዓል ጥልያን ዝኣመሰላ እቲ ኣሜሪካ ትወስዶ ዘላ ንዑ ተኸቲልና እቲ ኩናት ይወዳእ ዝብል መደምደምታ ሃንጋሪ ጥልያን ገለገለ ዝኣመሰላ ማለት እዩ እቶም ካልኦት ድማ እዚ ኮኦሌሽን ኦፍ ዘ ዊሊንግ ወይ ከዓ እቶም ንዩክሬን ክንሕግዛ ንደሊና ከም ኤውሮፓ ሕብረት ከም ብሎክ حجز زي كلني مهنياتو ناي كلهم ردداء سلازي اللي سلازي توم كن حجز ندلي حدش بلوك نفترمه هنا بحاجه زكا على ان نقبر كاب زبل حسب the coalition of the willing تم دلي زلوم بحاجه تاكيبهم كقبروا له زقول زبال تبقسو عند انجليز فرنسان يدفعوا له مالتي. And on the security guarantees that European armies can provide. First, it was the UK and the European Union, and now Canada has joined the ranks. They have a new Prime Minister, Mike Carney. He was in Europe this week. He arrived in Paris for his first foreign visit, and the visit itself was a statement, because Canada had chosen Europe over the US for the Prime Minister's first visit. Canada is also seeking defense ties with the EU. This includes building European jets and also other military equipment. Canadian manufacturers will get more contracts, and Ottawa will be less dependent on the US. At least that is the plan. So America's traditional allies جنتاينا نرزلنا أوروبا نتينا يوكرين قداي بعلم كحزوه استفل عليه وعلاتات يقبر له كندا كلها يمسون كوينا تحجز مخانا تحدش برايم مينستر مريتو مزلو ماكارني زبحلون نايم الجمهورية قعزونا بأوروبا غيرونا بفرنسا بيوكرين كيدو كم زنبرن كله تزلوا ولا تاسوار كجوز دلون كبيروبا جوزو خمس دل زلون تنمس أمريكا زلون أمريكا تقتنينت كاوكوت يقايه كم زلينا نرزلنا only time will tell جزيء كمل سنة زحتو زي كبيت حتى سلوزغنه أمريكا زيادة نغوتو قليل كونه يكون كندا. They're coming together, the likes of Europe, Canada, and the UK. The onus is on them to continue the fight. But the question is, can they sustain it? Can they keep supporting Ukraine without American support? I ask because look at what happened on Thursday. The EU leaders hosted a summit in Brussels. The focus was on Ukraine, on how they can help the country, on how they can help Ukraine. The European Union, as you know, has 27 member states. Most of them agreed on one thing. They agreed that Ukraine needs military aid. But when it came to signing the checks, there was no consensus. Ukraine had asked for 5 billion euros, which is around 5.4 billion US dollars. This money was to buy ammunition. President Zelensky has made this plea personally at the EU summit. Crucial. هجنتاينا نسمى زلنا إوروبا بعفهم مرة يمزنفعوا زلوا طعمي ترى يمزبلوا أبتكبر كون كلهم كوم يكونون هجي تينا أمريكا حجز نقيس ولا بزلوا دقيمون كجمر دي جمرون رقصني أبزي كرولو زلوا إوروبا نتقداي كجبروا خمس قلون زلنا سكان جوخال لنا الكان أبو راسر زي براسلس نامسونا حقفوا قليهم جبروا زلوا أبتانا يتكبر مهات كتكون كلاجن بعفهم كبلو خلون أبتا تشيك مفرام كتكون كلا كلاتهم تم قدمي دمصون انت هون تحرحر يمزبلو ابنا تجي يوكرين ابداي كنتات كم زلان بهصوص 5 بليون يورو كم زل يمزلون ذا 5 بليون يورو دما 5 بليون مالت نير تراك جماعه لازخل عينت ገንዘብና نرزلنا نزيوم دبانه تكوينات اي دون نو نقلا وارح كنقصاصوم زغل ناي بحق زحزن كوينا نرزل امبردو ገንዘብ ኖርማል ገንዘብ ይخاتبل زي ገንዘብ زي نمعباله
بزح ولا على بيروبا 5 بليون عب ترى يتصاب دفن إيرترا أبكينات كه مس راشا كينات ولا حنت ترى يبلو سلازي 5 بليون قلطيفهم هبم بصوار غيرهم كبو نتكينات نمقصالن نتكينات كم زلو زغنا نجر نخيدر عام قبر زغوليهم اجي نكوينات زدل ገንዘብ ይዝብህጹስ ከገበር ዝግባዩ ግን not really fast قلت هاي تبلي مزبلا كما تمسخلا سمعوا مجداي كوني that your support for Ukraine does not decrease but instead continues and grows. And this is especially true for air defense, military aid and our overall resilience. We need funds for artillery shells and would really appreciate Europe's support with at least 5 billion euros as soon as possible. Zelensky says it's urgent, yet Europe could not agree on it. And the main reason was two countries, France and Italy, which is strange because French President Emmanuel Macron has been so vocal about European support, about taking its security into its own hands. Yet his government is reluctant, especially to commit to financial resources. France says it is committed to the cause, but their first priority is a different package. A $19 billion G7 loan to Kiev. So loan, not aid. That is what France is prioritizing. And then we have Italy. They have a different issue. They're asking for more technical details. And all of this has delayed the aid package. እጂ ንሪኦ ኣለና እዚ እቲ ኩነታት ኩሉ ግዜ ብኣፎም ኣብ ሚክሮፎን መፅኦም ክዛረቡ ከለዉ ዝህድድዎን ገለን ኣብ ተግባርን ሰማይ ምድሪ ፍልልይ ዘሎ ፈረንሳ ንኣብነት በቃ ቀዳመይቲ ተሰላፊት ናይቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ኮይና እያ ብዙሕ ግዜ ምስ ዘለንስኪ ዝረኣዩ ክሰዓሙ ገለገለ ክተሓዋፉ ገለ ኣብ ኩንነት ክኾን ከለን ገንዘብ ዝበሃል ኣይቡን እዮም እጂ እዛ 5 ቢልዮን እናቶም ተማቒሉ ክቡ እንተኮይኖም ፈረንሳ ቀዳማይ ካብቶም ፈረንሳን ጣልያንን ኣብየን ኣለዋ ፈረንሳ እንታይ ትደሊ ዘላ ናይ 19 ቢልዮን ካልእ እድል ምስ ዩክሬን ከም ልቓሕ ትሪእዎ ኣለኹም ከም ልቓሕ ገይሮም ክብዎ እምበር ብቐጥታ ክቡ ይደልዩን እዮም እቲ ገንዘብ ሓገዝ ገለ መለ ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ እዚ ወዲ እዚ ምስ ፈለጠ እዩ እምበር ንሕና ዓያሺና ጆ ባይደን ድቁስ ጆ ባይደን እዩ ገንዘብ ዝጅልብ ዝነበረ እምበር ካልኦት ኩላ ጎራሕን በዓል ተንኮልን እያ ብምባል ንሕና እውን ገንዘብና ይንህበን ኢና ወይ እቲ ኣብ ዓድኹም ዘሎ ብሙሉ ማዕድናት ትፈርሙልና ኢልዎን እዩ ዘለንስኪ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ንሪኦ ዘለና ናይ 19 ቢልዮን ፓኬጅ ከም ልቓሕ ክወሃብ ኣሎ እምበር ከም ግራንት ክንህቦ ንኽእል ገንዘብ ንህፁፅ ህፁፅ ዘድልዮም ዘሎ ገንዘብ ንብረት እውን እንተኾነ ጠጠው ኣብ ምባል ኣብ ምስንኻል ግዜ ይወስዱ ማለት እዩ And it shows that Europe remains stuck in the same cycle. They make ambitious declarations, which is followed by infighting, and which ends with a watered-down compromise, one that pleases no one. Also, this sort of indecisiveness is not new. Since the war began in 2022, Europe has promised over $50 billion in aid, but this support has been slow to come. And even when there is money, the deliveries take forever. Defense contractors take years to fulfill orders, and Ukraine needs the ammunition now. On the other hand, the US had been using a system called drawdown. It allows weapons to be sent directly from American military stockpiles to Kiev. So it's much quicker. But you see, Europe does not have such stockpiles. So sending weapons is a ብሓፈሻ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ንኤሮፓ ኣሚንካ ተኣትዎ ጉዳይ ሓደጋ ከም ዝኾነ ጥራይ ብቕልል ዝበለ ክንዛረብ ንኽእል ኣሜሪካ ነቲ ኣብ ዝሕግዝሉ ዝነበሩ ኣፅዋር ስለ ዘለዎም ኣብ መኻዚኖ ክንዲዚ ክንህብ ኢና እንተኢሎም ካብቲ መኻዚኖ ኣውፂኦም ይህቡ ነቲ መኻዚኖ ድማ ሶም ቀሲሎም ይመልእዎ ነይሮም ኤሮፓ ግን መኻዚኖ የብሎምን ስለዚ ሰሪሖም እዮም ክቡ ዘለዎም ወይ ገዚኦም እዮም ክቡ ዘለዎም ገዚኦም እንተኮይኖም ወላ ምግዛእ እውን ቀልጢፍካ ክትረክብ ኣይትኽእልን ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ኦርደርስ ባክሎግ ክብልዎ መዓት ትፅቢት ዘለዎ ዘይተወደአ ንብረት ስለ ዘሎ ክሳብ ዝስራሕ ክፅበ ኣለካ ኣብ ዓውደ ኩናት ኮይንካ ከምዚ ዓይነት ነገር ድማ ዘዋፅእ ኣይኮነን ስለዚ ከም ንሪኦ ዘለና ኤሮፓ ነቲ ኩናት ክቕይሩሉ ዝኽእሉ ዓቕሚ የብሎምን ሲምፕሊ ነቲ ኩነታት ዘይምቕባል እንታይ ኮለል ዘብሎም ዘሎ እምበር እቲ ኩነታት ሓንቲ ክገብሩ ይክእሉን እዮም ነቲ ኩነት ተቐቢሎም ምስ ራሽያ ዕርቂ ሕሸና እንተዝብሉ እቲ ዝሓሸ ነይሩ ኤሮፓ ኣብዘይ ዓቕሞም እዮም ክመጣጠሩ ዝፍትኑ ዘለዉ Military support for Ukraine looks anything but certain, even as Russia continues to attack its critical infrastructure, Ukraine's critical infrastructure with drones and cruise missiles. The Ukrainian military has been able to turn to Germany for additional air defense systems, one of them called the Iris-T. Our team was given the opportunity to meet with an Iris-T crew in Western Ukraine. ብሓፈሻ ንሪኦ ዘለና ናይ ኣሜሪካ ሓገዝ ስለዚ ዛሕተለ ብሕጂ እውን ክመፅእ ድያ ይመፅን ስለ ዘይፍለጥ ዘሎ ዩክሬን ናብ ኤሮፓ ተፀጊዓ ንጀርመን ፍሉይ ነዚ ኤር ዲፈንስ ሲስተም IRS-T ዝበሃል ንዑ ክብዎም ይሓቱ ከም ዘለውን ይልምኑ ከም ዘለውን ብዛዕባ ውስከ ሓደ ሪፖርት ኣሎ ይብሎ ስለዚ ኤሮፓ ነቲ ኩነታት ንምርካብ ይጓዓዩ ከም ዘለዉ Air defenses in Ukraine at work.
Rarely do you actually see them up close. This is a launcher belonging to a German Iris-T air defense system. Its crew sets up close to vital infrastructure to protect them from missile strikes. Power plants, distribution stations, gas production stations, gas storage facilities. Russia has been stepping up its mass attacks across the country, like here in the capital Kiev or in Odessa. ስለዚ እትሪእዎ ዘለኹም ንኤር ዲፈንስ ሲስተም እዩ ነቲ ሚሳይላትን ንድሮናትን ንገለመለ ንመከላኸሊ ቀንዲ ድማ ነቲ ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸር ዝበሃል ኣገደስቲ ቦታታት ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸር ክብሉ ከለዉ መብዛሕትኡ ግዜ ወላ ፓወር ፕላንት ገለመለ እንተበሉ ቀንዲ ግን ኣፅዋር ዘፍርይሉ ዘለዎ ቦታታት ወታደራት ዘለዎ ድዑታት እዮም ቀንዲ ዝከላኸሎም ኣብ ቅድሚ ምዝራብ ነቲ ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸር ካልኣይ ደረጃ እዮም ዝህብዎ ቀዳምነት ነቲ ሰራዊትን ወታደራዊ ዕጥቂ ኣፅዋር ዝፈርየሉ ዘሎ ቦታታት ነቲ ኩናት ኣድላይ ዝኾነ ንዑ እዮም ቀዳምነት ክህቡ ዝኽእሉ ድሕሪኡ ነቲ ሲቪላዊ ነገር ክገብሩ ዝኽእሉ ብሓፈሻ ሓገዝ ንምርካብ የማንን ፀጋምን ትጓየ ከም ዘላ ዩክሬን ንርኢ ዘለና እዚ ከዓ ቀሊል ኣይኮነን ኣብዚ ሕጂ ብዝቐለለ መንገዲ ካብ ካልኦት ሃገራት ብፍላይ ኤውሮጳ ነፍሱ እንተዝኽእል ነይሩ ብዙሕ ክሕግዝ ምኻለ ግን ኣብኡ ስለ ዘይተበፅሐ ዘሎ ነገራት ንምርካብ በቃ ብጣዕሚ እዮም ዝጣፍኡ ዘሎ ብየማንን ፀጋምን ጉያ እዩ ዘሎ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ጋፕ ንምሽፋን ማለት እዩ ብሓፈሻ ዋላ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም እውን ይህረም እዩ It can detect and engage several missiles or aircraft at the same time and has a range of up to 40 kilometers. This video shows the destruction of 2 cruise missiles. I cannot say exactly which object they were heading towards, but it is a very large and important object for us. This launcher was only given to Ukraine by Germany recently and has already proven its worth. The markings shows the number of missiles intercepted. So far, the system has proven 100% accurate. But they are still no answer to Russia's ballistic missiles. For that, Ukraine relies on the US ስለዚ ሕጂ ንመን እዩ እዚ መሳርሒ እዚ ካብ ጀርመን ዝመፀ እዩ ክሳብ ሕጂ ነተን ዝመፅኦ ሚሳይላት ምሉእ ብምሉእ ክሃርም ዝኽኣለ እዩ ዘሎ ግን ባሊስቲክ ሚሳይል ክኾን ከሎ ግና ይርዮን እዩ ንዑ ወላ ሓንቲ ክገብሮ ይክእልኒ እቲ ባሊስቲክ ሚሳይል ዝበሃል እቲ ብራዳር ብቐረባ ክትረኽቦ ዘይትኽእል ትሒቱ ዝኸይድ ፍጥነት ዘለዎ ዝበርትዐ ሚሳይል ማለት እዩ ብራዳር ብመብዛሕትኡ ራዳራት ክትሓዘ ይክእል ማለት እዩ ሕጂ ከም ንሪኦ ዘለና ከምዚ እውን ማስ ፕሮዲስ ብብዝሒ ከተፍርዮ እንተኽኢልካ እምበር ውሑዳት ኮይኑ እውን ናይ 4 ኪሎ ሜትር ሬንጅ ዘለዎ እንድሕር ኢሉ ብ4 ኪሎ ሜትር ኣብ ጥቁ ዝሓልፍ ጥራዩ ክከላኸል ዝኽእል ዩክሬን ድማ ኣዝዩ ገጅፍ ሃገር እዩ ስለዚ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክሳዕ ክንደይ ክሪቲካል ከም ዘለዎን ኤውሮጳ ድማ ገጅፍ ገንዘብ ናብኡ ኢንቨስት ክገብሩን ነዚ ኩነታት እዚ ክቕይሩ ይጓዩ ከም ዘለውን እዩ ዝነገር ምስ ግዜ በፅሕዎ ድዮም ኣይበፅሕዎን ክረአዩ ግን it's going to be a very important step fellow at the Ukrainian National Institute for Strategic Studies, which belongs to the Ukrainian president's office. Mikola, it's good to have you with us. Ukraine now has its own cruise missile with the long Neptune. What capabilities does this give to Ukraine that it didn't have before? Actually, it's a third iteration of Neptune cruise missile family. The first one was anti-ship missile. We've seen in 2022. The second one with more limited land strike capability actually was employed in 2024 last year, and this one with a range. ድሮ እቲ ዩክሬን ዝበሃል ካብ ካልእ ንክገዝእ ካብ ካልእ ንክረክብ ይኽልከል ስለ ዘሎ ብዙሕ ፋብሪካታት ናይ ኣፅዋር ገይሮም ዘለዉ እዮም ምስ ግዜ ዩክሬን ሓያል ወታደራዊ ዓቕሚ ክሃንፅ ዝኽእል ከም ሃገር ተቐፂሉ ማለት እዩ ምክንያቱ ብዙሕ ፋብሪካታት ናይ ኣፅዋራት ይኹም ዘሎ ናይ ድሮናትን ናይ ገለመለን ብዙሕ ቴክኖሎጂ ኣብኡ ኣብቲ ውሽጢ ዓዲ ንኽፈሪ ካብ ካልእ ንኽመፅእ ሽግር ስለ ዝኾነ ኣብቲ ውሽጢ ዓዲ ንኽፈሪ ብዙሕ ኣፅዋራት ፋብሪካታት ከፊቶም ኣለዉ ብተበተብ ማለት እዩ ብሸበትበት ብዙሕ ፋብሪካታት ተኸፊቱ ኣሎ ስለዚ ምቁራፅ ናይ ተኽስን ገለመለን ዝበሃል ዘሎ ፑቲን ዘይፈትዎ ብኸምኡ ፋብሪካታት ስለ ዘለዎም ቀልጢፎም ኣፅዋሮም ክትክኡ ስለ ዝኽእሉ ዕድል ክወሃቦም የብሉን ግዜ ክወሃቦም የብሉን ዝዓይነቱ እዩ እቲ ካብ ፑቲን ዘሎ ንቐፅል And welcome back to Talking Europe. Just about everybody in the EU institutions and national capitals can agree that business as usual is no longer an option when it comes to security. With the US stepping back from Europe and NATO and Ukraine under great pressure, the EU is mulling what looks like an ambitious plan to overhaul its defence policy. In theory, ReArm EU will raise 800 billion euros for this effort, but it's not clear exactly how all that money is going to be made available, nor how fast the effects of this are actually going to be felt. We're going to unpack the EU's ሕጂ እንታይ ኢና ንሰምዕ ዘለና ኣብዚ ኤውሮጳ
ሓደ ቢልዮናት ገንዘብ ከም ሓላልፎ ሓቲቦም ከም ዘለው እቲ ሪአርሚ ዩሮፕ ብዝብል ሓሳብ ማለት እዩ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ኤውሮጳ ንምሕያል ብዙሕ ገንዘብ ከም ባጀት ኣመሓላሊፉ ከም ዘሎ ትሕቶ ምስቲ ግሕምጥናን ዝሕታለን ናይቲ ውድብ እዚ ገንዘብ እዚ ክሳዕ ክንደይ ውፅኢት ከምፅእ ይኽእል ድማ ካልእ ሕቶ እዩ ገንዘብ ባጀት ክትስልዕን ገለን ከለይ ሓደ ነገር እዩ ባጀትካ ኣብ ግብሪ ንኸተውዕል ዘለካ ሲስተምስ ቅርጡውነት ከምኡውን ፅፈትን ፍጥነትን ክንምንታይ ይኸውን ዝብል ግን ከቢድ ሕቶ እዩ ክወፅዎ ድዮም ኣይወፅዎን ከማነ ደኖ ምክንያቱ ክንደይ ገንዘብ ቅድሚ ሕጂ እውን ከምኡ ብሓሳባት ኣብዘይ ውፅኢታዊ ነገራት ስለ ዝባኽን EU plan and this defense white paper, is it really the big leap that the European Commission seems to be selling it as? It can be the big leap if member states fall in line. So it's kind of, they put everything together that the European Union can offer to member states to make their security and defense work better. Everything that can be done, most of it can be done also with the qualified majority. So all the financial ideas that we have in the Rion proposal. But now we need all the 27 to come together and say, okay, we have a deal, that's the plan, we walk along. እዚ ዋይት ፔፐር ዝበሃል ነቲ ሓሲቦሞ ዘሎ ሓሳብ ብኸመይ ከተግብሮ ምዃኑ ሓደ ፔፐር ወፂኡ ፕሬዘንትድ ኮይኑ ብዛዕባኡ እዩ ዝረብ ዘሎ ክሳዕ ክንደይ ውፅኢታውነት ከምፅእ ይኽእል እዚ ጉዳይ እዚ ተባሂሉ ዘሎ ትብል ብናትከይ ኣረኣያ ይብላ ኣሎ እንታይ ትብላላ እንተንሰማማዕ ኣይምኸፍአን 27 ሃገራት ኣባላት ሃገራት ክሰማምዓ ክኽእል ኣለዎን ምክንያቱ ነፍሲ ወከፍ ሃገር እውን ጠጠው ከብሎን ከዘሕትሎን ስለ ዝኽእል ነቲ ኩነታት ኩልና ክረዳዳ ኣለና ናብቲ ተበግሶ ክንከይድ ኣለና ባይ ዘ ወይ እዚ ሓሳብ እዚ ብፍጥነት ዝተገበረ እዩ ዳርጋ ብተበተብ ዝግበር ዘሎ እዩ ብተብተብ ትገብሮ ነገር ድማ ኩሉ ግዜ ዝጎሉ ነገራት ክህልዎ ከም ዝኽእል ፍሉጥ ግን ኤውሮጳ ከምዚ ሓውሲ ኩና ከምዚ ሃንደበት ዝኣተወካ ውራይ ከምኡ እዮም ዝጓዩ ዘለውን ኩናት ዘገርም እዩ ኣብ እንታይ እዮም ዝነብሩ ነይሮም ኣብዚ ዓለም ዘይነበሩ ብዚ ቀረባ ዝተወለዱን ኣብዚ ቀረባ ኣብ እቲ ኩንነት ሕጂ ቀረባ ዝተረኣዮም እዩ ድመስል እዚ ንነዊሕ ዓመታት ዝነበረ እዩ ግን ኣገይ መርሕነት ኣርሒቑ ዘይጥምቲ ኮይኑ እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ብኤውሮጳ ኢኻ ትረክብ እዚ ብሓቂ ብቁዕ መርሕነት ከም ዘይብላ ኤውሮጳ ትሪኢኻ You've called for more decisions in defence in general to be pooled, to have more European decision making rather than national. You don't see a major change on that in the current proposals? No, indeed there isn't. So the proposal is quite clear, saying all the things that would be much better to do them together to close the capability gaps that we have, especially with the US kind of tracking back when it comes to cyber, military mobility, air defence, but also how much money we could save if we would procure together rather than being in competition with each other on the market. But at the same time, the proposal says, well, all of that doesn't interfere with national prerogative to do whatnot on security and defense. And that's kind of where we are stuck, where we have been stuck for the last 10 years. Just on that point, Ria Teras. ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብሓፈሻ እቲ ኣፅዋር ካብ ነይሩ ካድዩ ኣለዎም እቲ ኢንዱስትሪታት ንኣሽናሾ ኣለዎ ስለዚ ንዑ ከመይ ጌርካ ኮኦርዲኔትድ ብዝኾነ መንገዲ ከተዕብዮ ትኽእል ኣብታት ክስራሕ ክኽእል ኣለዎ ወላ እውን ክንገዝእ እንተኮይንና እውን ክንበብ ብሓበብ በይንና 27 ሃገራት ከይድና ኣብ ንሓትዕድና ተወዳዲርና ግዜ ነባኽንን ብጅምላ ክንገዝእ ዘይንኽእልን ብሓደ ኮይኑ ኮኦርዲኔትድ ብዝኾነ እንተዝኸውን ነይሩ ዲስካውንት ክትረክብ ትኽእል ባርጌኒንግ ፓወር ክህልወካ ይኽእል ነቲ ዋጋ ንክጎለልካ ወይ ክፀቕጥ ክትገብር ትኽእል ኣብታት እቲ ደይምርድዳ ኣሚን እዚኦም ሃገራት እዚኣቶም ነዊሕ ዓመታት እዮም ብሓደ ነይሮም ኣብቲ መሰረታዊ ነገር ክሳብ ሕጂ ኣይተሰማምዑን ኣለዉ ኣብቲ መሰረታዊ ነቲ ኤውሮጳ ንቅድሚት ክወስዳ ዝኽእል ኣይተሰማምዑን ኣለዉ ንኣብነት ፋይናንሻል ማርኬትስ ሃርሞናይዝድ ኣይኮነን ዘሎ መዓት ፋሕፋሕ ዝበለ ፋይናንሻል ማርኬትስ እዩ ዘለዎም ዳትስ ዋይ ድማ ምስ ኣሜሪካ ክወዳደሩ ዘይክእሉ ምስ ቻይና ክወዳደሩ ዘይክእሉ ሓደው ጥምር ዝበለ ብሎክ ኮይኑ ስርሑ ክሰርሕ ዝኽእል ከም ብሎክ ወይ ድማ ፋሕ ኢሉ ሓደ ሃገር በብሽጣሩ ዝኸይድ ተዝኾንካ ኣይምኸፈን ነይሩ መንጎ ስለተረፈ ኣብ ቀንዲ ኣገደስቲ ነጥብታት ትዝድለ ስልጣን የብሉ እንተ ኤውሮጳ ህብረት ስልጣን ከይህልዎ ድማ ሕጂ ንኸይገብሩሉ ድማ ተፀገም እንታይ ኮይኑ ኣሎ ነቲ ኮሚሽን እምነትና ኣብ ልዕሊ እቲ ኮሚሽን ጎዲሉ ዘተኣማምን ኮሚሽን ኣይኮነን እዮም ዝብሉ ንህዝቢ ከገልግል ዝኽእል ነተን ሃገራት ድማ ሙሉእ ከገልግለና ይኽእል እዚ ኮሚሽን ኣብ ብራስልስ ዘሎ ዝብል እምነት የብሎምን ቢሮክራሲ ዝበዝሖ ዘይቅርጡ ኣካይዳ ዘለዎ ረብሓ ናይ ህዝቢ ድማ ከቐድም ዘይክእል ብስፔሻል ኢንተረስትስ ዝተባሕተ ቦታ ስለ ዝኾነ ተን ሃገራት ስልጣነን ክብኦ
ድሌት የብለንን ስልጣን ክመልሳ ዳንበር ተወሳኺ ስልጣን ክብወነት ኮሚሽን ድሌት የብሎምን What about this national security prerogative? Does that need to be reformed? Well, I don't think we need to change the system in the times of war. We need to use the system we have and make it work better. And for my appetite, all these discussions are very nice, but they are not concrete enough. White paper is very general. The Rearm Europe talks about the possibilities, but not commitments. From my taste, it should have been, the white paper should have been having a clear threshold for the countries for the defense spending, which can be enforced. Would it be 2%, 3%, whatever? It is not in there. So what makes the countries invest in the defense? Because that is what is needed. It's not about what we can do together first. It's about how every country can prepare itself for defending Europe. Again, تزربا من تايز ودق زلو اب زربان نا بلا بلان ዝበዝሐ ዳንበር ኮንክሪት አክሽን ንክንወስድ ንዛረበሉ ግዜ ይኮና ዘለና እቲ ኩነታት ናይ ምዝራብ እዋኑ ሓሊፍ እዩ ሕጂ ስጉምቲ ትወስደሉ እዋን እዩ ግን እቲ ዋይት ፔፐር ተፃሒፉ ዘሎ እውን እንተኾነ ኣብ ተኽእሎታት ዳንበር ኣብ መብፃዕታትን ኣብ ተበግሶን ኣትሪሩ ዝዛረብ ኣይኮነን ስለዚ ናይ ስቶክ ክንዛረብን ገለመለን ኣመና ዓመታት እዮም ተዛሪቦም ተዘረባ ይውዳእን ስለ ዝኾነ ስጉምታ ምውሳድ ግን ኤውሮጳ መራይ ፀገም ዘለዎ እዚ ኻቲ ብዝሕ ናይተን ሃገራት ኩለን ሃገራት ድማ ሓደ ዓይነት ረብሓ ኣለወን ማለት ኣይኮነን ኣብነት ኩናት ናይ ዩክሬን ራሽያ ክበሃል ከሎ እቶም ባልቲክ ስቴትስ ዝበሃሉ ከምኡውን እዞም ኖርዲክስ ዝበሃሉ በቃ ራሽያ ክትውሕጠና ትኽእል እያ ነግድን ገለ ክንገብር ኣለና ክብሉ ከለዉ እቶም ደለው ስፔን ፖርቹጋል ጣልያን ግሪክ ገለ ኩሎም ግን ክላዕፆ ኢልኩም ዶ ብረንበጣ ኣይትበሉ ራሽያ ክትወርር ኣይትደሊ ዋላ ገለ ኣይትደሊ በዓልኩም ዝፈጥርዎ ዘለኹም ድራማ እዩ ስለዚ ኣይትረብሹና ብሰላም ከምዕብል ግደፉና ንበዓልኩም ምዕባለ ስለተወዳእኩም ክትምዕብሉ ስለዘይትኽእሉ ነቶም ክንምዕብል ንፍትን ዘለና ኣይትረብሹና ካይብሉ ቶም ደቡብ ዘለዉ ምክንያቱ ምስ ራሽያ በስማዕም ኢልና ክንነብር ነርና ኢና ሕጂውን ክንነብር ንኽእል ኢና ኣብ ዘይተደለየ ናይ ውግእ ድራማ ኣይትእትውና ዝብል ሓሳብ ካሎ ብደቡብ ስለዚ እንታይ ትፀገም እቲ ኤውሮጳ ሓደ ዓይነት ኣጀንዳ ኣይኮነን ዘሎ ሓደ ዓይነት ረብሓ ኣይኮነን ዘሎ እቲ ነቲ ኩናት ክደፉ ኣብቲ ናይ ኩናት መንፈስ ጥራይ ዝነብር ዘሎ ኣሎ ብደቡብ ድማ እቲ ናይ ኩናት መንፈስ ኣያተውምን ኣሎ ተረጋጉ በጃኹም ዘይከውን እግርግር ጌርኩም ኣብ ካልኣይ ትእትውና ብዘይንሱ ቁጠባታትና ኣብሶም ኮፍ እዩ ዘሎ ዝብሉካ ኣሎ ሰብ ኣብ መንጎ እዚኦም ዝተፈላለዩ ሓይልታት ከመይ ጌርካ ክትከይድ ትኽእል እዩ ትሕቶ ግን እዚ ከዓ ዘፍርሆም ነጥብካ ኣሎ ኣብዚ ስምዑ ሕጂ Welcome back. Here's a trivia question. In the history of the North Atlantic Treaty Organization, or NATO, when is the only time the alliance invoked Article 5? Article 5 says an attack on one member nation is an attack against the entire alliance. The answer? One day after the 9/11 attacks. Despite decades of cooperation fueled by NATO, a report from NBC News finds that President Trump is considering something that's never been considered before, ending the United States' history of having a 4-star general oversee NATO military operations. እንታይ ዝበሃል ዘሎ እዚ ኔቶ ዝበሃል ብዙሕ እንዲ ዝረበሉ ኣርቲክል 5 ዝበሃል ነጥቢ ድማ ኣለዎ እዚ ኣርቲክል 5 ትበሃል ንሓደ ሓይሊ እንተሃሪምካ ኩላቶም ብሓደ ይዛረዩልካ ማለት እዩ እዚ ኣርቲክል 5 ፈቲኖም ኣይፈልጡን ምዃኑ ንዝብል ሕቶ ድማ እወ መዓስ 2001 እንታይ ኣጋጢሙ ኣብ ኣሜሪካ አልቃዒዳ ብዝወደቦ ኦሳማ ቢንላደን ብዝገበሮ ተባሂሉ ኣብ ኒውዮርክ መጥቃዕቲ ምስ ኣጋጠመ ኣርቲክል 5 ክሃርም ኢላ ኣሜሪካ እዚ ውግእ ኣብ ልዕሊ ኣሜሪካ ጥራይ ኣይኮነን ኔቶ እውን ዘእትዩ ኢሎም ኤውሮጳ ድማ እንታይ ትብሉ ኣለኹም ገለገለ ኢሎም ድሕሪኡ ግን ኖ ዝበሃል ስለዘየለ ኦኬ ኢሎም እቶም ኤውሮጳ ዝከኣሎም ሰራዊት ሂቦሞም ኣብ ኣፍጋኒስታን ዶ ኣብ ኢራቅ ዶ ገለ ዶ ዝነበረ ኔቶ እውን ኣትዩ ነይሩ እዩ ስለዚ እቲ ኣርቲክል 5 ዝበሃል ኣሜሪካ ጥራይ ተጠቂማትሉ ኣንጻር መን ኣንጻር አልቃዒዳ እውን እንተኾነ በይነይ ክገጥም ክእል እየ ዝብል የብላ ኣሜሪካ ኸም እያ ወላ ኣይ ዶንት ኖ እቲ ዝነኣሰ ዕጡቕ ጉጅለ እንተይብኩም ኣሜሪካ በይና ክትዋጋዕ ኣይደለን እያ ኩሉ ግዜ ዕስለ ሃገራት ማዓት ሃገራት ሒዝካ እዩ ስለምንታይ ገንዘብ ከውፅኡ ስለ ዘይደልዩ እቲ ገንዘብ ካብ ብዙሓት ሃገራት ክዋፃዮም ዝደልይዎ እሶም ጥራይ ከውፅዎ ይደልዩን እዮም ታፅዋር ግን ካብ ኣሜሪካ እዩ ዝግዛእ ስለዚ ተን ካምፓኒታት ናይ ኣሜሪካ ንኸስባ እንድሕር ኮይነን እቲ ኩናት ናይ ዝበዝሑ ሰባት ዝድግፍዎ ትገብር እሞ ካብ ብዙሓት ሃገራት ዝመፅእ ገንዘብ ናብቲ ኣሜሪካ ነቲ ናይ ኣፅዋር ኣሜሪካ ይገዝእ እቲ ውግእ ድማ ንዓኻ ጥራይ ክስረካን እዩ ተደየለ በይና ውግእ እንታትያ ብዝኾነ ክሳራ ንበይና ስለዝኾነ ቁጠባናታ ንታሕቲ ክኸይድ ይኽእል እዩ እዚ ከዓ እቲ ካልኩሌሽን ናይ ኣሜሪካ ዝጥቀምሉ እዮም ንዓታቶም ዘየጋጥም ኩናት ተኮይኑ ግን ነቲ ኔቶ ዝበሃል ክገድፍዎ እዮም ዝደልዩ ስለዚ እቲ ናይ ኣሜሪካ ኩሉ ነገር ሰልፍ ኢንትረስት ንዓና ጥራይ ይጠዓመና እምበር መሻርክትና እንታይ ይኾኑ ዝበሃል ተገዳስነት የብሉን ዶናልድ ትራምፕ ድማ እቲ ትክክለኛ ስእሊ ናቱ Prompted the Republican chairs of the House and Senate Armed Services Committees to put out a statement calling on the Trump administration not to make any strategic decisions like this unilaterally. I want to bring in senior national security correspondent Charlie Daggett, who joins us from the Pentagon. Charlie, the new leadership at the Pentagon has made it pretty clear they're reviewing everything top to bottom. Does it fit within that
structure? Yeah, Major, that's exactly what we've been told. Now, they won't officially confirm it. We've spoken to everybody, but the fact is these discussions are underway, and really it focuses to the COCOMs, the combatant command, and it's a restructuring. So they want to find different ways, first of all, to cut back the budget or to refocus the budget in this huge building, in this huge organization, but then also refocus exactly where that money is being spent and where troops are being sent as well. ስለዚ ኣሜሪካ ካብቲ ናይ ኔቶ ዘለዋ ኮሚትመንት ቁርብ ከተዝልቕ ትፍትን ከም ዘላ እዩ ዝንገር ግን የጠንቅቆ ከም ዘለዎም ዶናልድ ትራምፕ ምክንያቱ እቲ ሰነድ ዝበሃል ዋላቶም ሪፐብሊካንስ ነዚ ነገር እዚ ዓብ ስትራቴጂካዊ ስጉምቲ ክወስድ ከም ዘይብሉ ምክንያቱ ናይ ኣሜሪካ ሃገራዊ ረብሓ ናሽናል ኢንተረስት ዝብልዎ ጉዳይ ክኸውን ይኽእል ኣብ ሎንግ ተርም ንስኻ ነዘን ኣሕፀር ግዜ ገንዘብ ሰይቭ ንክትገብር ትገብሮ ዘለካ ኣብ ሎንግ ተርም ንዓና ሓደጋ ከውጥቐና ዝኽእል ክኸውን ይኽእል እዩ ብምባል እቶም ሪፐብሊካን ኮላይ ክቃወሞ ይፍትኑ ኣለዎ ግን ኣንጻር ዶናልድ ትራምፕ ደው ኢሉ ንውሳነን ንድሌትን ናይ ዶናልድ ትራምፕ ጠጠው ከብል ዝኽእል ሪፐብሊካን ሰነድ ክህሉ ኢልካ ኣይትሓስብን ኢኻ ክዛረብዎ ይኽእሉ ክመኽርዎ ይኽእሉ ግን ኣንጻሩ ደው ክብሉ ይክእሉን እዮም ምክንያቱ እቲ ሪፐብሊካን ቤዝ ዝበሃል ካብ ነቶም ሰነተርስ ንዶናልድ ትራምፕ እዩ ዘኽብር እቶም ሰነተርስ ንባዕሎም ሽዩጣት እዩ ዝብሎም ብጀካ ሓደ እንተዘይኮይኑ ኩላቶም ዝተሸጡ ንኻልእ ኣጀንዳ ዝሰርሑ እዮም ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ ዝበሎ ንቕበሎ ኢና እዮም ዝብሉ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ዓንዳር ኣካይዳ ይኸይድ ከም ዘሎ ነዛ ዘላቶ ግዜ ክጥቀመላ ይፍትን ኣሎ ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ ነዚ ዓለምና እቲ ዝበለፀ መራሒ ክኸውን ይኽእል እዩ ብዝገብሮ ፅቡቅ ነገር ዘይኮነሲ ነቲ ዝነበረ ሲስተምስ ብምዕናው ጥራይ ዝብለኩም ዘሎ ፅቡቅ ነገር ክገብር ብዙሕ ኣይትፀበዩ ነቲ ዝነበረ ተንኮልን ሽርሕን ግን ከጥፎ ይኽእል እዩ ንነፍሱ ክብል ዓና ይርባሓናኒ ስለ ዝብል ዘሎ እምበር ንዓለምና ጎዲና ኢሉ ይኮነን እዚ ንኔቶ ኣዳኺሙ እንድሕሪ ከይዱ ሓደ ዓብ ነገር ገይሩ ኣሎ ነዚ ዓለምና ሓደ ዓብ ፅቡቅ ነገር ገይሩላ ኣሎ ወላ እውን 3 ዓመት ወላ ን2 ዓመት ተዳኺሞ ንዑ ሪካቨር ክገብር ግዜ ከድልዮ እዩ ስለዚ ኩሉ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝገብሮ ዘሎ ብግምጣሉ ክትሪኢ ከለካ ኩሉ ግዜ ፅቡቅ ነገር ዘለዎ እዩ ብኡ ዓይኒ ክትርድኦ ክትክእል ኣለካ እቲ ነገራት ካብቲ ንሶም ዝብልዎ at face value ዘይኮነ እቲ ነገራት ግምጥል ኣቢልካ ክትሪኦ ኣለካ So there are about 85,000 U.S. forces throughout Europe, in EUCOM, as we would call it, European Command. They would be responsible under that sort of SACEUR, the Supreme Allied Commander of Europe. Ukraine took a bold step and struck Russia's Engels air base, home to... No, እዚኣ ኣይኮነትን ሓንቲ ክበኩም እያ እዚኣ ኣገዳሲ ነዚኣ ኤሮጳውያን ዝገብርዎ ዘለካ ክንሰምዕ Our next story is about Europe. The European Union has issued an ultimatum of sorts to the US, UK and Turkey. Arms companies from all these countries will be excluded from a new $165 billion EU defense funding initiative unless their home countries sign defense and security agreements with Brussels. Yes, you heard that right. The EU ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኤሮጳ ድማ ንኣሜሪካ ድሮ ክጥርጥርዋ ስለ ዝጀመሩ ናይ 150 ቢልዮን ዝኸውን እቲ ኮሚሽን ኣፅዋር ኣብ ምግዛእን ቴንደርን ክገብር ስለ ዝኾነ ዝኾነ ይኹን ናይ ኣሜሪካ ትካል ከምኡውን ናይ ቱርኪ ናይ ብሪቴን ኣብዚ ቴንደር ናይ ኤሮጳ ወይ እውን ኣፅዋር ናይ ኤሮጳ ክሸጥ ተኮይኑ ድሕሪ ሕጂ ሙሉእ ኦውነርሽፕ ናይቲ ኣፅዋር ክበና ክኽእል ኣለዎ እንተዘየለ ኣይንገዝእን ኢና ካብኡ ይብሉ ኣለዉ እንታይ ማለት እዚ ዝኾነ ይኹን ኣፅዋር ንሕና ንገዝኦ ኩሉ ሶፍትዌርን ኩሉ ነገርን በዓልና ክንውንኖ ክንክእል ኣለና ብድሕሪ መጋረጃ ክቋፀሮ ዝኽእል ሓይሊ ክህሉ የብሉን ዝብል ዘረባ ንሰማዕ ኣለና ስለዚ እዚ ነገራት እዚ ንሓዋሩ ጽቡቕ መረዳእታ ኣብ መንጎ እዚኦም ክልተ ሓይልታት ዘሎ ኣብ መንጎ ኤሮፓን ኣሜሪካን ዘሎ ጋፕ እናተፈልየ ይኸይድ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና America in its pursuit of a buy European initiative. On Wednesday, the planned fund for capitals to spend on weapons would only be open to EU defense companies and those from third countries that have signed defense agreements with the bloc. According to a European Commission proposal put forward, it would also exclude any advanced weapon systems upon which a third country had design authority written on it. Restrictions on its construction or use of particular components or control over its eventual use, that would exclude the US Patriot air and missile defense platform, which is manufactured by defense contractor RTX. سنتين نسمى زلنا بحفش أنت تبدأ لا أوروبا نتيز وهابو زجزو نجر مجمرة كاب أوروبا نخجزو أنت زي اللي ما كاب كال حجرات كجزو تغينهم conditions نا أوروبا كم مالو كم زلوا من أوروبا ما ملو مقتصر كلوا كم زلوا زي ما تتعمد كده أمريكا زخية زنا بري زواج كم زي كوني ردادو لو تي strategic autonomy بحال زلوا ويون أوروبا نفسه زخالة بوليسن نفسه زخالة أكايدان كاب أمريكا فنتتيلو نيروبا زربحن نيروبا زخونن ترايك قبر تجميرو نعلم ناس بقي زي مالت كم زي فلي نجر غير كخري خليهم فلي نجر يكونن
ኤውሮጳ ተጎታትን ኣሜሪካ ይኮይኑ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኣሜሪካ ዝበለቶ ሕራይ ዝበል እዩ ዝለሉ እንድሕር ኢሎሞም ስለምንታይ ንዘልል ክንዲ ዝብሉስ ካበይና ክንዘልል ክንምንታይ ርሕቀት ኢና ክንዘልል እዮም ዝብሉ ነይሮም ስለዚ እዚ ኣካይዳ እዚ ኤውሮጳ እንድሕር ቀይሩ ነቲ ዓለምና ዝበለፀ ዕድል ክኸውን ይኽእል ካናዳ ከምኡ ዶናልድ ትራምፕ ይጭፍጭፎ ስለ ዘሎ ኣካይዳ ናቱ ክቅይር ግደት ኣሎ ኤውሮጳ ከምኡ ይቅየር ኣሎ ካልኦት ሃገራት ድማ ኩላተን በቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝገብሮ ዘሎ ተበግሶታት ናተን ልኡላውነት ከረጋግፃን ብዘዋፅአን መንገዲ ክኸዳ ክመርፃ ከም ዝኽእላ ኢና ንርኢ ዘለና ስለዚ ኣብ መወዳእታ ነፍሲ ወከፍ ሃገርና ትረብሓ እንተገይሩ ሃገራት እንታይ ክረኽባ ይኽእላ ከም በዓል ኤርትራ ኣሜሪካ እንተኣጊዳትካ ናይ ኣሜሪካ ገዳ ጥራይ ዝኸው ተርጂኹም ኣለኹ ስለዚ ምስ ብዙሓት ካልኦት ንኽትነግድ ብዙሕ ነገር ንኽትረክብ ዕድል ትረክብ እቲ ዝነበረ ቀደም ዓለም ግን ኣሜሪካ እንተኣጊዳትካ ኩሉ ዓለም ወይ እውን ዝበዝሐ ዓለም ከም ዝእግደካ ይኸውን ምክንያቱ ተጎታቲ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝኾነ ዝበዝሐ እምበር ኣሜሪካ ስለ ዝፀላትካ ንኤውሮጳ በዲልካ ወላ ንኣሜሪካ እውን እኮ ዝበደልናዮም የብልናን ግን ረጂም ቸንጅ ኢሎም ተሓሲቦም ኩሎም ብሓደ ይመሻጠሩ ነይሮም ስለዚ ሕጂ በዓል ቻይና ጠቕላላ ኣንፃሮም ክኸዱ ከለዉ እቶም ካልኦት ሃገራት ኤውሮጳ ድማ ናቶም መንገዲ ክገብሩ ይጅምሩ ኣለዉ እዚ ድማ ፅቡቕ ነገር እዩ ንዓለምና ክብል ይደሊ ነዚ ክንፈልጥ ስለ ዝደለናየ ድማ ክገብሮ ዝደሊ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድየ ከም ወትሩ ላይክ ዘይገበርኩም ላይክ ግበሩ ኮሜንት ፃሓፉ ኮሜንት ኣገዳሲ እዩ ሸር ግበሩ ሰብስክራይብ ግበሩ እናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድየ ኣብ ካሊእ ይራኸበና ፅቡቑ ቻው